Yoq, bizim küreşimize bu hiç bir böyle qarşılıq yapmaycaq ya da dünyanıñ davranışına hiç bir türlü kederler yapmaycaq, çünki diger ülkeniniñ toprağını qırslağan devlet kendi anayasasına istediğini yaza bilir. Amma zaman kelir ve şartlar da öyle hepsi bir yere kelir, adalet tiklemek içün halqara qanunları işletilir ve Rusiyeniñ Anayasasında yazılğanı iç bir türlü buña keder etmez. Er alda biz bilemiz, halqara toplulıq Qırım işğalini qabul etmey, Ukrainanıñ tarafında ve bunıñ eñ büyük isbatlarından biri, bu zaten Ğarp devletleriniñ Rusiyege qarşı kirsetken sanktsiyalarıdır. Faqat, eger bularnı köz ögüne alacaq olsaq ve bugün bu işte çıqqan haberni köz ögüne alacaq olsaq, siziñce, halqara toplulıq daa nasıl tesir ete bile Putinge, o Qırım meselesi boyunca muzakereler masasına mı otursın ya da Qırımnı mı qaytarsın, nasıl mehanizmlerni daa işlep çıqarmaq mümkün siziñ tüşünceñizge köre, mecbur etmek içün Putinni? Menimce, bu soñki eki-üç kün arasında devamında Putin kendisi bu Batı ülkelerge, aslı kendi kendilerin qomşularına böyle derence düşünmek içün çoq sebep berdi. Çünki bilesiñiz, Putinniñ tarafından böyle bir kendisi yazğan kibi kösterilgen bir maqale açıqlandı. İşte bu Ekinci Dünya Savaşınıñ ötkenine 75 sene ve neticeler ve yapılacaqlar deyip, öyle bir şeyler kendi düşüncelerini açıqlamış. Aynı zamanda tünevin Rusiye televizion kanallarınıñ vastasınen böyle bir eksklüziv kendisiniñ açıqlamalarını dağıttı. İşte, hem bu maqalede, hem bu tünevin Rusiye televizion kanallarında dağıtılğan videolarda Putinniñ bütün deren fikirleri böyle üste çıqtı, açıqlandı. Ve maña köre, bu sebepten şimdi çoq ülkelerin başlıqları, misal içün, Qazahstan ya da Orta Asiyadaki devletler, Polşa, Baltika ülkeleri, olarğa şimdi hiç yuqu yoqtır, çünki Putin olarıñ topraqlarına çoq büyük böyle bir yeniden işte olarıñ topraqlarını Rusiye çekip ala bilir deyen böyle bir fikirler olarğa berdi. Bu aslında bu imperialistik onıñ fikirlerini ve bu ambitsiyalarını eşitken oldıq ve siz de bu intervyunı diñlediñiz. Aslında bu sözlerni sağlam insan ayta bilemi siziñ tüşünceñizge köre? Şimdi maña köre de sağlam insan degil, çünki bütün bu kendi devletini idare etmek içün bütün bu mehanizmleri qomşularğa qarşıya ketirecek olsañ, o zaman sende ne sağlamlıq bar? Şimdi Rusiyeni idare etmek içün Rusiyeni bütün qomşularğa duşman etmege tırışa ve aynı zamanda da, elbet, bunı körip, bütün dünya Rusiyeye qarşı tirenecek ve bu sebepten bunı tek hasta padişalar yapa bilirler. Qafadan bu adam kerçekten de hasta, sağlam degil. Mına bu ötkerilecek referendum, sözde referendum işğal etilgen Qırımda da keçirilecek birinci iyül künü. Mına siziñ malümatlarıñız barmı? Çünki siz Qırımdan vatandaşlarımıznen de laf etesiz, muzakerelerde er daim bulunasız. Qorqutuvlar yapılamı vatandaşlarımızğa qarşı işğal etilgen Qırımda ve aslında bu kün siziñ malümatlarıñızğa köre vatandaşlarımız ne yapmalı, ne yapacaqlar? Şimdi böyle Qorqutılar dediñiz vaqıt, birisini böyle çağırıp da, eger sen onı yapmasañ, bunı yapmasañ, men, biz sizi işten quvarıq ya da bir şeyler, men öyle daa haberler almadım. Amma böyle basqın umumiy ve bilesiñiz, böyle insanların aqıllılarına basqın, kollektivlerin toplayıp, işte, ne sebepten bu birinci iyül, aslı birinci iyül degil de, 25 iyünden başlayıp birinci iyülecek devam etecek yedi kün. İşte oylama, golosovaniye, hepisi de bile ne sebepten, eger, no, birinciden, şimdi Qırımnı söyleycek olsaq, Qırımda er bir türlü seçimler ya da bile oylamalar, o haqsız. Ve bu sebepten şimdi bu golosovaniyanı azırlağanları ve organize yapqanları, teşkil yapqanları hepisi bu cinayet sayıldığını hepsini bileler. Ve kendileri de cinayetçi olğanlarına sezeler. Amma baqıñız, bu çoq öyle ola da hayatta, bazıları kendileri cinayet yapqanları zaman çoq diger insanları da bu cinayetlikke gidirmege tırışalar. Dersiñ ki, keliñiz mennen beraber cinayet yapıñız da ve bu sebepten birisi bize soñ bir türlü soru olmaz deyip, öyle psihologiyaları bar bu adamların. O sebepten şimdi birinciden baqıñız, burada bir-eki böyle söyleycegim bar. Çünki birinciden bu haqsız. Bu sebepten insanlarımız qatılmasınlar. Bu Ukraina ve halqara qanunlarına köre Rusiye tarafından oradaki yapılğan oylama, golosovaniye, bu cinayet işi ve o sebepten de qatılmasın. Üçünciden, öyle bazı türlü raatsızları olsa insanlarımızın, çoq yahşı bilsinler ki, Rusiye Federasyonunıñ qanunlarında, şimdi orada Rusiye Federasyonu işğalci bir devlet ve istesek de istemesek de, eger kendimizi orada qorçalamaq içün Rusiye Federasyonunıñ qanunlarını da qullana bilirik. Ve Rusiye devletiniñ qanunlarından birisinde öyle maddeler bar ki, birisi birisini barıp saylavlarda iştirak etmek içün ya da referendumlerde ses bermek içün birisi birisini mecbur etmege haqqı yoq degen öyle bir maddeleri bar. O sebepten insanlarımız burada hiç bir türlü bile şübelenmesinler. Birinciden, haqsız barmasınlar. Ekinciden, cinayetlik bu. Barmasınlar, qoşulmasınlar, kendilerini bulaştırmasınlar, leke, lekelerini almasınlar ve üçünciden, qorqmasınlar, çünki Rusiyeniñ qanunına köre bu insanınıñ istegine bağlı. İstemeyim, varmaycam. O qadarlıq şey. Mına siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina devletiniñ bu mesele boyunca reaktsiyası nasıl olmalı? Siz cinayet dep ayttıñız da, belki bu cinayetçilerni nasıl etip mesüliyetke çekmek mümkün? Elbette ki, biz añlayız şimdi, elinden tutıp mesüliyetke çekmek mümkün olmaz ise, amma kene de siyasiy ceetten nasıl areket yapılmalı? Şimdi men bunı açıqtan söyleyebilirim. Bütün bu komisyonlarda olğan kişilerin soyadları ebet cedvellerge alına. Burada Merkez saylav komissiya var, bölgelerin saylav komissiyaları var ve köylerde bu oylama, golosovaniyanı alıp baracaq komissiyalar var. Ve birinciden bizim insanlarımız bu komissiyalardan tez-tez çıqsın, eger onda bazıları girmiş olsalar. A siziñ malümatlarıñız bar, kirdiler, e, bar qırımtatarlar bu komissiyalarda? Yoq, mende öyle böyle sistemalı, tolu böyle malümatlar yoqtır, amma men bilem ki, er bir saylavlarda mecbur etip insanlarnı orağa gidirmege bu rus işğalcileri çalışalar ve bu sebepten insanlarımız birinciden komissiyalardan çıqsın, birinciden oradan çıqsın.